8'de Sağlık'ta şimdiki konuğumuz saç gölgelendirme uzmanı Celal Akfil. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Merhaba. Teşekkürler. Sizler Merhaba, nasılsınız? hoş geldiniz. Teşekkür Sağ ederiz. olun. Merhabalar. Saç gölgelendirme ile ilgili olarak daha önce bildiğimden yola çıkarak söylüyorum. Koyu renkli saçlarda bu iş sanki daha kolay gibi. Kumral veya sarışın kişilerde de saç gölgelendirme yapabilmek mümkün mü? Kesinlikle mümkün. Burada biz sadece kişinin saç rengine uygun pigmentler seçmiyoruz. %75 oranında kişinin saç rengine uygun, %25 de kişinin cilt rengine uygun pigmentler seçiyoruz. Yani şöyle bir detay aktarayım size. Saçı siyah olan iki kişi düşünün. Birisi kumral, daha beyaz tenli, diğeri daha esmer. İkisine kullandığımız tonlar bile farklıdır. Saç rengi aynı olmasına rağmen. Sarışın ya da kumral kişilerde de daha kahverenginin tonlarında pigmentlerle kapatma işlemini gerçekleştiririz. Dolayısıyla saç gölgelendirme sadece siyah saçlı kişilere değil, sarışın hatta kızıl saçlı kişilere bile bu uygulamayı yapabiliyoruz. Peki Celal Hocam, kadınlar da bu işlemi tercih ediyor mu? Sonuçta yandan sımsıkı saçımızı topluyoruz. Ya da saçımız var, uçları daha dolgun ama dipleri daha seyrek görünenler var. Evet. Tercih ediliyor mu bu işlem? Evet, son bir sene içerisinde özellikle çok fazla kadın danışanımız oldu. Kadınlar sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi başta sıkı bir şekilde topladıkları için saçlarını genelde kadınlarda şu kısımlarda, özellikle çapraz, bizim körfez dediğimiz kısımlarda eksilmeler olur, seyrelmeler olur. Başta kadın danışanlarımız o kısımlar için gelirler. Ancak saçı dökülen çeşitli hastalıklarda ya da doğum esnasında biliyorsunuz kadınların kiminin dişine maalesef vurur, kiminin saçına vurur. Evet. Doğum sonrası özellikle seyreklik yaşayan birçok kadın danışanımız var. Kadınlarda saç ekimi maalesef hormonal dengeleri sebebiyle yeteri kadar verim alınamadığı için birçok kadın saç ekimini tercih edemiyor. Ya da saç ekimi esnasında saç tıraş edildiği için birçok kadın o evreyi, o kısa saçlı dönemi yaşamak istemiyor. Dolayısıyla bu teknikle, gölgelendirme tekniğiyle orayı bizim makyajlamamız sayesinde hayatlarına da eksik kalmadan, geri kalmadan bu yöntemle devam edebiliyorlar. Peki bu işlem sonrası kişiler normal hayatlarına ne zaman dönebilirler? Kişiler işlemden sonra 3 gün sadece işlem yapmış olduğumuz bölgeye su değmemesi gerekiyor. Ve özel bir koruyucu losyon veriyoruz. Bu losyonu nemlendirici amaçlı günde 1 ya da 2 defa, hatta çok kuru ciltlerde 3 defa bunu sürüyorlar. Bunun dışında hayatlarında onları geri bırakabilecek hiçbir şey yok. Çünkü deride herhangi bir kızarıklık, yara olma, kabuk bağlama bunlar oluşmayacağı için bizim oradan çıkıp işlemden sonra hemen günlük hayatlarına, işlerinin başına bile geri dönebilirler. Sadece dediğim gibi 3 gün su değmiyor. Bunun dışında herhangi bir şey yoktur. Daha önceki programlarda bahsetmiştiniz. Kullanılan pigmentler, yani efekt yapılan pigmentler kök pigment demiştiniz. Kök boyayla kullanılıyor. Bunlarda renk değişimi olma durumu var mı? Olursa da neden olur? Renk değişimi neden olur? Biz öncelikle tüm danışanlarımıza söylüyoruz. İşlemden önce bizi de araştırın. Yani kullanılan malzemenin analiz raporuna kadar sorun, bizden isteyin. Firmamıza geldiklerinde işlem yapılmadan önce kendilerine tek tek bunları sunuyoruz. Bakın bu kullanmış olduğumuz boyanın analiz raporu zaten her yerde asıldır bize. Görmelerini sağlarız ki buradaki esas espri şudur. Kullanılan malzemenin içerisinde bitkisel pigmentler yerine kimyasal metaller var ise bu metaller paslanır ve boyanın rengi maviye ya da yeşile döner. İşte bu yüzden söylüyoruz. Kullanılan malzemenin analiz raporuna bakın. Eğer boyanın içerisinde metal oranı yoksa boya renk değiştirmez. Dolayısıyla dediğim gibi işlem yaptırmadan önce mutlaka bunları araştırmalarını ben özellikle tavsiye ediyorum. Yani renk değiştirmezden kasıt sizin ilk yaptığınız haliyle kullanım süresince devam eder. Bize aslında çok fazla gelen sorulardan bir tanesi de şu. Zaman içerisinde renk değiştiriyor mu? Ben de kendilerine genelde şunu söylüyorum. Renk değiştirecekse 3 sene, 4 sene sonra değil, hemen birkaç ay sonra maviye ya da yeşile döner. Burada önemli olan şudur. İşlem 4. senesinde, 5. senesine doğru artık daha flu bir hal alır, daha az belirgin olur. Yavaş yavaş aynı renk tonuyla vücudu terk eder. Yani sizin bu anlamda söylemeye çalıştığınız aslında bunu aynı kalitede devam ettiriyorsak işte kesinlikle 4 senede, 5 senede bir yenilemek gerekiyor gibi anlıyorum. Zaten kullanım ömrü ortalama 5 sene olduğu için 5 sene sonra isterlerse yenileyebilirler. Yenilemezlerse ne olur? Vücudu yavaş yavaş terk eder kullanmış olduğumuz malzeme, materyal.
ve bize 5 sene önce geldikleri hale geri dönerler. Evet, cilt kendini yenileyerek Kesinlikle. dövme pigment olmadığı için atar. Kesinlikle. Peki alın bölgesi açık olan kişilerde Celal Hocam, tasarım kısmını nasıl yapıyorsunuz? Gelen danışanın isteğine göre mi yoksa olması gereken orana göre mi çizim yapıyorsunuz Şimdi, alın kısmına? Öncelikle tabii ki herkesin mutlu olması gerekiyor. Biz kendisine gelmeden önce herhangi bir kendisiyle ilgili bir model internet üzerinden seçti mi seçmedi mi bunu öğreniyoruz. Evet. Hatta ben özellikle tasarımını yapacak olursam kişinin eline kalemi veriyorum. Diyorum ki nasıl bir şey istiyorsun, çiz. Sonrasında onun isteği doğrultusunda aslında yüzüne gidebilecek en uygun modeli. Çünkü yüzü geniş olan ya da yüzü uzun olan bir adama siz aynı tasarımı yaparsanız bu sırıtır. Onun isteği doğrultusunda aslında işin en profesyonel, en başarılı taşınacağı şekli biz tasarım olarak kendisine yapıyoruz. Fotoğraflarını çekiyoruz. Sonrasında kişi onay verdikten sonra alerji testini yapıp işlemine başlıyoruz. En başta bahsediyor olduk kumral ve sarışınlar için pigment renkleri, yani kişinin ten rengine dikkat ediyoruz ya da kıl köküne dikkat ediyoruz dediniz. Buradaki o renkten bahsetmiştik ya, onun karışımını siz kendiniz mi hazırlıyorsunuz yoksa hazırda skalanız var, gösteriyor musunuz? Nasıl oluyor? Biz kendimiz hazırlıyoruz. Biz yaklaşık 9,5 senedir sadece saç simülasyonu, saç gölgelendirme üzerine hizmet veren bir şirketiz. Kişi bize geldiğinde mesela bizimle önce internet üzerinden fotoğraflarını göndererek iletişim kurar ama kişi bizim şirketimize gelmeden önce biz renkleri hazırlamayız. Çünkü belki flashla fotoğraf çekti ve cildi çok açık gözüktü. Evet. Kişi bizim oraya geldikten sonra kendisinin cilt ve saç rengini biz kendimiz analiz ederiz. Sonrasında pigmentler orada karışır ve hazırlanır. Uygulama ondan sonra yapılır. Peki yüz bölgesinde, saç bölgesinde tüy olmayabilir ya da kılı az olabilir. Yüz bölgesinde sakal kısmında azlık olan kişiye de aynı işlem yapılabiliyor mu? Bu Kesinlikle. konuda çalışmalarınız var mı ya da böyle bir talep var mı? Tabii ki var. Sakalları seyrek olan özellikle erkek danışanlarımızda bu tarz hizmetler veriyoruz. Ya da örneğin kaşında herhangi bir yara izi vardır ve rahatsız ediyordur. Saçını yapmışken oraya da bir ufak dokunuşla oradaki o seyrekliği ya da o yara izini de kapatırız. Sakal ve bıyık üzerine daha önce yapmış olduğumuz birçok uygulama var. Evet. Dediğim gibi erkekler tarafından tercih edilen bir yöntem. Çok daha gür sakallı gözükmek isteyen, dediğim gibi aslında burada kişinin mutluluğu önemli. Yani kimisi sakalının yoğun gözükmesini isterken kimi saçının, kimisi de kaşının ucundaki bir nokta ya da kimi bir saç kıranı rahatsız ediyordur. Kimisi de çocukken geçirdiği bir kaza ya da bir yanık izini kapattırmak için. Neticede biz orada homojen bir görüntü sağlamaya çalışıyoruz. Homojen ve yoğun bir görüntü sağlamak istediğimiz için sadece saç için değil, sizin de bahsettiğiniz için sakal olsun, kaş olsun, yara izi için olsun birçok gelen danışanımız mevcut. Hocam doğal olarak insanın aklına ilk gelen şey sürecin bitişinden sonra gerçekten görüntünün doğal olup olmaması. Yani karşıdan sadece hani saçları olmayan ama üzeri boyanmış bir görüntü olup olmayacağı sorusu. Sanırım buradaki hani sizin bu olaya kattığınız şey de bunun sadece düz bir boya değil, belirli alanlara yaparak bu simülasyonu sağlıyorsunuz. Doğru anladım ben değil mi? Evet. Yani belli milimetre aralıklarıyla saç derisine çok küçük noktalar atarak, pigmentler atarak her bir pigmentin de alttan sanki yeni filizlenen minik saç kökü şeklinde gözükmesini sağlıyoruz. Örneğin hiç saçınız yok ve karşılıklı sohbet mesafesinden, hatta yakından, hatta gelip dokunabilirler bile. Bunlar saç kökü mü yoksa boya mı diye anlaşılmaz. Ve buradaki amacımız kesinlikle hiç saçı olmayan kişilerde yandan ya da üstten bakıldığında üst ve yanların homojen gözükmesi, arkadan bakıldığında da tepe ve arka enselerin homojen gözükmesi. Saçı seyrek olan kişilerde de mesela genelde üstler seyrektir, yanlar gürül gürüldür. Yandaki yoğunlukla üstteki yoğunluğun homojen bir şekilde aynı gözükmesini Devam sağlıyoruz. ediyor olması lazım. Evet, dolayısıyla kimse bunu yani normal bir gözle bakıldığında anlaşılamaz. Çünkü saçı olan kişi de gelip saçın arasını aralayıp dokunup bakması gerekiyor. Hiç saçı olmayan kişiler de gelip yakından dokunup bakması gerekiyor. Kaldı ki kimse kimseye bu tarz o bir kadar hareket yakın yapmıyor. temas. Hocam çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Ayağınıza sağlık, Sağ olun. ağzınıza sağlık. 8'de Sağlık'ta konuğumuz saç gölgelendirme uzmanı Celal Akfil'di. Kendisiyle saç gölgelendirmeye ait pek çok detayı konuştuk.
8'de Sağlık şimdi kaldığı yerden devam ediyor.